Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Umanis wuku Bedangkungan, tanggal 24 Januari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, gambuh pinaka silih tunggil seni pertunjukan utawi teater Bali, rumasuk kesenian tua ring Bali, tur kawentenannyane pahan kapurwan kabudayaan Bali. Duke riin puri utawi kraton nyiagayang genah sesolahan gambuh sane kabaos bale pangambuhan sane kapingitang. Dikedik kawibawan, sakawibawan, sakemegahan, sesolahan gambuh nyangkepin pamargin ring upacara utawi karya ageng. Gambuh ketah kasengguh pinaka seni pertunjukan para raja, duk masan feodalisme. Ya, seperti Panji, Raja, dan beberapa lagi itu juga termasuk Tumenggung menggunakan bahasa Kawi, bahasa Jawa kuno. Nah, karena antara gambuh sebagai sebuah kesenian dan sumber ceritanya adalah berasal dari Jawa kuno, Jawa zaman dulu, zaman raja-raja di Jawa Timur khususnya. Itu. Tetapi tidak kemungkin juga beberapa tokoh-tokoh seperti yang termasuk kelas bawah begitu, tingkatan hierarkinya menggunakan sepatah dua kata bahasa Bali yang tujuannya barangkali untuk sedikit humor begitu. Itu digunakan. Kemudian kalau kita lihat dari segi durasinya juga relatif. Ya, kalau dalam sebuah upacara besar diperlukan waktu yang cukup panjang, ada renggang waktu biasanya diisi oleh gambuh dengan waktu sesuai dengan kebutuhan itu. Misalnya, di dalam satu pertunjukan itu, gambuh itu harus tampil ketika pendeta, pedanda itu melakukan prosesi upacara, biasanya gambuh itu menyesuaikan bagian-bagian tertentu yang bisa sedikit dipanjangkan atau sedikit dipendekkan. Tetapi pada umumnya gambuh itu berdurasi ya sekitar 2 jam atau 3 jam. Kadek Suartaya ngawewehin, kawentenan pragina sane masolah anutin seka tur luas panggung, gambuh ketahnyane wenten tokoh-tokoh utama sakadi Panji, Raja, Tumenggung, miwah sane lianan. Kantos mangkin, sesolahan gambuh kantun dados simbol kamegahan seni tradisi Bali, sane nyinahang kajayaan budaya saha spiritualitas leluhur. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, budayawan Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara, ngwedarang indik semertin tawur miwah Yamaraja ring dresta Hindu Bali. Ring basa Bali, kruna tawur mateges naur utawi bayah, raris Yamaraja mapaiketan sareng kauripan sane ngabungang pahan-pahan spiritual. Manut Anom Ranuara, yening selain saking puja Pandita Buddha, frasa Yamaraja Nama Siwaya, madue semertin antuk ngabungang pahan-pahan kauripan, ring sesela inucap wenten integrasi pantaraning ya, sane nyinahang pamargin kauripan, Buddha sane munggah ring tradisi Hindu Bali, dados panyeimbang ring tengahing siklus inucap. Upacara caru Yamaraja, sane pinaka pahan upacara inucap ketahnyane nganggen kambing cemeng utawi kambing hitam cihna kauripan, miwah kucit butuan sane durung materes. Kucit butuan pinaka lambang lingga, nglintangin simbol palus inggih punika poros utawi pusat. Ring pamargin tradisi Bali, poros katah kabaos purus, sane mapaiketan sareng lingga. Ring upacara inucap, pinaka panyikian pantaraning lingga antuk unsur maskulin nyinahang Siwa, saha yoni antuk unsur feminin pinaka cihna Buddha. Indike inucap jangkep ring puja Yamaraja Nama Siwaya, inggihan Buddha pinaka dados yoni, raris lingga, inggih punika Siwa. babi yang belum dikebiri. Jelas ada talusnya. Ya, talus ini sama dengan, apa namanya, poros. Poros di Bali disebut purus. Purus ya Sumba identik dengan lingga. Makanya di sini ada penyatuan antara, apa, lingga dan yoni. Perannya di sini adalah Buddha dalam konteks ini adalah sebagai yoni, sedangkan lingganya adalah Siwa itu sendiri. Makanya pujanya Yamaraja Nama Siwaya. Ini adalah Buddha dalam kaitan ada Ida Pedanda Buddha. Nah, dalam hal ini biasanya menyatukan dalam yang di atas dengan yang di bawah. Anom Ranuara ngwedarang, ring pamargin upacara agama ageng ketanyane pinih kidik kapuput tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Siwa, Ida Pedanda Buddha miwah Resi Bujangga. Ring pamargin upacara inucap pinaka cihna tur pangeling-eling kramane, indik mabuatnyane ngemit kahanan imbang pantaraning spiritual, alam, tur kauripan serainan kramane. Hendra, Bali TV. Indik nyanggra pangrupukan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Kalau beli nyebut omah, semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Suryak, woi, bom, tim, bom, tim, bom, tim, bom, tim, bom. Kembang Bali ring rahina Selasa lan Suradite pasti kesebutan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, nyanggra pangrupukan rahina sadurung Nyepi, seka truna-truni STT ring Bali sampun ngawit ngaryanin kreativitas ogoh-ogoh. Punika taler ring wewidangan Denpasar, pamekas ring Kesiman. Silih tunggilnyane ST Wahana Madya Bari, Banjar Dajan Tangluk, Kesiman. Yening sadurungnyane ogoh-ogoh sane kakaryanin ngunggahang patitis raksasa utawi butakala, rauh mangkin patitis sane kaunggahang mabinayan. Kapanggih ring Bale Banjar irika, seka truna Wahana Madya Bari, Banjar Dajan Tangkluk, Kesiman, I Komang Ardiana Putra sareng Anak Agung Ngurah Arya Satya Mahendra maosang, madue pikayunan antuk ngaryanin ogoh-ogoh sane mabinayan saking patitis sakadi ketahnyane. Untuk di awal nika, untuk pembuatan dan juga rancangan ogoh-ogoh niki, nika Untuk idenya, bisa dibilang dari pemuda-pemuda SD Wana Bada Bari yang awalnya mencetus ide yang bisa dibilang agak beda. Dari kemarin, dari tahun kemarin kita membuat yang namanya bertemakan Buta Kala. Jadinya di tahun ini kami memutuskan membuat tema yang agak sedikit berbeda, yaitu Kebo Iwa. Jadi, Kebo Iwa sendiri, kita juga mempunyai sketsa. Seperti ini sketsanya. Bisa dilihat ya, sketsanya berbentuk Kebo Iwa. Ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh sampun kakawitin daweg tigang wukune lintang antuk niagayang sarana sane ramah lingkungan, nedunang seka truna, panggarapan ogoh-ogoh kakawitin antuk ngaryanin kerangka kantos wentuk anatomi, yadiastun kakaryanin ring tengahin kausaknyane parikrama pemuda, nanging seka truna miwah truni kantun sida ngicenin galah antuk rauh ka banjar ngaryanin ogoh-ogoh, napi malih sokongan rauh saking krama banjar sane majanten dados gegiras ngaryanin ogoh-ogoh warsane mangkin. Untuk mulai penggarapan ogoh-ogoh ini sebenarnya itu dimulai dari, kalau nggak salah, 3 minggu yang lalu. Untuk 3 minggu yang lalu itu kami dari SD Wana Bada Bari dan juga si perlengkapan itu kami cuman membeli bahan-bahannya saja seperti koran, tepung kanji, Rotan juga bisa dibeli sama pemudanya juga ya. Dan juga staples. Jadinya kami memulai awalan nika untuk ogoh-ogoh niki yaitu pengecekan yang namanya besi. Jadinya balik lagi seperti di awal, minimalisir budget. Jadinya kami menseleksi lah istilahnya untuk besi-besi nika yang tahun lalu kami akan gunakan di tahun ini kembali. Paiketan dane taler ngicenin apresiasi majeng seka truna mawinan sampun ngicenin galah ring tengahin parikrama inggian sekolah wiadin genah pakaryanipun. Indik dana sane kaanggen samian rauh saking wantuan swadaya krama banjar, seka truna tur anggen ngaryanin busana. Punika mawinan, paiketan dane ngicenin paramasuksma majeng samian angga sane sampun ngwantu ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh inucap. Gung Eka miwah Putu Edi nguningayang. Indik restorasi Pura Agung Petilan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, ring sajeroning nabnabin pamargin tradisi ngrebong saha karya pitra yadnya ring warsa 2026, saha karya agung Desa Adat Kesiman warsa 2027, Desa Adat Kesiman ngamargiang paruman antuk mecikang wangunan Pura Agung Petilan Pangrebongan. Inggian restorasi, renovasi, saha pawangunan parahyangan ring Desa Adat Kesiman. Bendesa Desa Adat Kesiman I Ketut Wisnu maosang ring paletan kapertama kamargiang ring Parahyangan Bali Agung, mawinan Bali Agung duk warsa 1936 durung naenin merenovasi saha merestrukturisasi. Punika mawinan, paiketan dana pinih riin mecikang Bali Agung kalanturang wantilan agung raris sane lianan sakadi bale pangungangan tur sampun kamargiang. Ring warsane lintang, restorasi sampun kakawitin ring pamedal agung Pura Agung Petilan Pangrebongan sane muatang galah 18 bulan. Bale Gede taler sampun puput. Rauh mangkin kantun mecikang Gedong Agung, manca saha pangrop. Samian paletan pamargin restorasi, pawangunan ring Pura Agung Petilan Pangrebongan kaptiang sida puput ring warsane mangkin. Tios parahyangan Pura Agung Petilan Pangrebongan, Desa Adat Kesiman taler mecikang penataran setra gede Desa Adat Kesiman, saha mecikang wangunan wusan keni banjir ring jaba Pura Dalem Mutering Jagat, sane kawantu Pemerintah Kota Denpasar, raris mecikang wangunan Pura Taman Musen, wantilan Pura Segara Padang Galak, sane kawantu Pemerintah Provinsi Bali, tur Pura Segara Desa Adat Kesiman, sane magenah ring Segara Padang Galak rauh saking swadaya krama Desa Adat Kesiman. Indik restorasi pamedal agung Pura Agung Petilan Pangrebongan, kasokong saking Balai Cagar Budaya, Universitas Udayana, Ikatan Arsitektur Indonesia, dinas sane mapaiketan ring Kota Denpasar sakadi Dinas Kebudayaan, Kesra miwah Perkim, raris ring teknisnyane kamargiang olih Dinas Perkim Kota Denpasar. Dan perlu tiang perkuat lagi terkait dengan renovasi, kemudian ada restorasi, khususnya di Pura Agung Petilan, kami laksanakan masih murni dari punia, dari usaha-usaha baga perduian desa adat, kemudian usaha-usaha dibantu oleh pemerintah kota seperti itu. Nah, ini kalau restorasi pemedal agung ini menelan biaya kurang lebih 2,6 miliar untuk khusus pemedal ini saja. Dan dari Balai Agung itu ada 2,5 miliar, kemudian ada Wantilan Agung, dan keseluruhan pembangunan terkait dengan sampai dengan pasca penanggulangan banjir kurang lebih ini adalah 20 miliar semua. Dan itu ada dari punia, dari harta dana desa, ada bantuan dari pemerintah kota, dari bantuan dari pemerintah Provinsi Bali. Paiketan dane ngaptiang, wangunan inucap sida digelis kapuputang, mawinan ring Maret warsane jagi rauh, karencanayang kamargiang karya agung Desa Adat Kesiman, sane naenin kamargiang duk warsa 1941, kawewehin upacara tawur labuh gento ring Segara Padang Galak. Restorasi saha mecikang Pura Agung Petilan Pangrebongan, taler rauh saking punia, usaha-usaha baga duen desa adat tur kawantu pemerintah Kota Denpasar. Selanturnyane, restorasi pamedal agung nelasang prabea sawatara 2,6 miliar, Balai Agung 2,5 miliar, Wantilan Agung saha samian pawangunan kirang langkung 20 miliar. Sane rauh saking punia, arta dana desa, wantuan pemerintah Kota Denpasar miwah pemerintah Provinsi Bali. Hendra, Sahadat Putra, Bali TV. Indik wartawan sekolah sane andel, orti punika jagi katur malih ajebos. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, Ekstra Jurnalistik SMAN 1 Tembuku Bangli sane kasengguh Dosmaku ring tanggal 23 Januari ngamargiang diklat jurnalistik antuk ngembasang wartawan sekolah sane andel nganggen media sosial. Diklat kamiletin 20 anggota Ekstra antuk ngrauhin narawakya saking kelompok media Bali Post tur kabungkah Kepala SMAN 1 Tembuku Komang Warsa. Diklat puniki wau pinih kapertama kamargiang antuk ngembasang wartawan saking industri pers. Nglintangin diklat puniki, SMAN 1 Tembuku Bangli ngaptiang sida nglatih kawagedan siswa ring sajeroning nulis antuk objektif indik fakta, saha nyobiahang antuk efektif. Lianan punika, nglatih siswa nganggen medsos efektif tur madue etik sane kaaptiang sida nangiang manah tur kawagedan siswa ring baga jurnalistik tur ngembasang yowana sane percaya diri antuk ngunggahang paweweh. Ngenenin indik pakibeh ngelola sekolah ring desa, sakadi SMAN 1 Tembuku, Komang Warsa maosang, akeh piambeng sane katampenin. Silih tunggilnyane wenten siswa sane jagi ngandegang ngranjing mawinan nampenin pikobet ekonomis. Nanging kasek Komang Warsa sareng Dewan Guru mautsaha ngrerehang dana tambahan, mangda siswa inucap sida ngranjing kantos tamat, indik dana bantuan operasional sekolah utawi BOS, sampun tinas pisan pamarginnyane. Nilai penting workshop ini adalah kalau kita kaitkan dengan dunia pendidikan, karena di dalam dunia pendidikan kita menguatkan catur pusat pendidikan. Salah satu catur pusat pendidikan itu ada yang disebut dengan media. Media sebagai penyalur informasi, ya, sebagai media pendidikan, bagaimana cara berkomunikasi secara santun dan menginformasikan kepada masyarakat. Karena dunia media sosial sekarang memang harus betul-betul diberikan pendidikan yang khusus sehingga anak-anak kami yang di bidang jurnalistik bisa nantinya bahwa memediakan atau bermain di media sosial itu bermanfaat. Lianan punika, Pimpred Bali TV sane dados narawakya, Made Swica, mulengang indik swagina dados wartawan sane patut madue pikayunan sane kritis, purun mataken, jujur tur ngamargiang kapatutan ring lapangan. Yadiastun wartawan sekolah patut ngutamayang pola 5W1H saha anutin kode etik jurnalistik, mangda sida ngembasang karya jurnalistik sane sida dipertanggungjawabkan. Diklat jurnalistik kasineb antuk nyukserahang cendramata majeng narawakya. Swica, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega tranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketutan Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.